Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, Arni Angsam abirta pini langpon-ik tha. Karagaon check post along kuti 70 ador kani mate opium morphine kenep along inut raikom saikhi arideng kachingnang. Thangthang niphai 23 arni adap porphai 8 apor malom Khatkhati Police Station angkang arlo Karagaon Police Post check along joi joi pen raikom saikhi atum birta longsi ihum Manipur Imphal pen kevang ihum LP truck AS 01 NC 4927 along kiri kurukdunsi secret chamber along 18 packet opium morphine kani kenep along kadokave alin pangrumpet pen 18.108 kg an longponlo, hithi along ador kuti 70 an do pusi Khatkhati Police atum pen pachinipon. North East India State angbong pen langdamlote Manipur alongri pen henlo raki ahormu national international market an drugs ahormu kasalon kejor lapen katiki aphai ke-ongnei adimlo, hadak pen arnivang ta kani kevan pen kenepdun long aphai longponbomsi theklong. Non kachingnang chek abangphu amen lake Bijoy Brahma, arta ningkan 26, asarbura amen Miran Brahma, Imphal Manipur asor pusi pangthekponlonglo. Do-an kani mate opium morphine Khatkhati Police Bokajan SDPO Karagaon PP atum pen cheparidengponsi aron ateng pen narcotic psychotropic aron pen lamhoi pabonsi hem kangsam thaponpo pusi birta pachiniponthu. Bokajan pen Sarguru Bey, Karbi Anglong News. Non het jong tomon arve lapen ke-ongdung herai kiklo pen ajok West Karbi Anglong Socheng MAC constituency keparlo penang an ahavar arat kesung kachetong nang. Sonsi Thangthang achiklo niphai 23 arni anerlo porphai 1 malom pen tomon arve kethe lapen herai setame ke-ongdung kiklo parpik pen ajok West Karbi Anglong Socheng constituency keparlo Meghalaya border pen kachikoinot Khanduli Langhemphi ahavar arat atum penang kesung kachetong nang. Sonsi hem rit kanahok pen chenglok rit mendu haihui setame nahok ponlo. Lasonsi lapu-an arve lapen herai ke-ong par ke aphrang phrang penta avepin nang non anvet dang. Lasi lapuson akesung apor ahut monit atum kaike setame chesik ding pen kachere kenangsot binong athe koson apor ahut tong kesung mate koson pen keman chini madu tame chechini un-e, lasi kaike ta chesikvet pensi donangji. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. KSA, KSYC pen penang an atum Jilangso along kedo Karbi ahem arit KAAC pen katharle-et adim kahumri dam. Kedamtang arni KAAC pen Jilangso along Karbi pen chenglok Garo akhei atum aron re pen kedopo ajok alanglitum kedo ahem paru ponlaplo. Laso adim along hamphang asong KSA, KSYC atum humri damsi kesung kepho nangkok a-Karbi arat atum kesung keboi aputhak chingki chethan dam. Adim along humri dam pen KSYC HRC President Longsodar Engleng pen pherangke athengno kejai pon ke alanglitum aphan kaprek adim thik pipe pin pen dak pen kiplungji puke nelitum kroikre pusi pherangke angno lamthe jai pon. Angtan pen kevang atum aphan plung haihesi methang Karbi aphan hai unchot. Athe keduk kelak a-Karbi atum ke High Court, Supreme Court along case pidam thekthe pu chinilor, keduk kelak pu chinilor pen Karbi atum aphan kiplung thapji puke nelitum kroikre, lasi KAAC atum prapjin pen aning chirui thu pen dak Jilangso along pidolongle pusitame along kaprek adim thik pinangji pusi alanglitum pen lamthe chepaklang ponthu. Ladak abangke the jasemet abangke eviction keklem nithom apor kipi, jasemet ke nithom apor kipi khala ke chokchelo. Tame lapen anpar tame pini ladak ke Marat Langri ke, Marat Langri Wildlife Sanctuary pulo, dak abangke Marat Maring api kedo adim pulo. Tangte pini Marat Maring api kedo adim pulo, la-an aningkan ningkan thengpi kanghu lok ladak abangke halaso isi ke dak theklongle ma, hala ke Marat Langri kalima. Pini ladak abangke openly ladak koila kiphur, koila adet phur japlo, hala koila kiphur ke lake ne Marat Langri kalima, dak hadak abang ko Marat Langri adim koila phur mema. Lason thotsi lapen akaprek abangke pini dak abangke Marat Langri adim, ladak abangke pini dolongle, dak abangke dam nangji pusi pu pulo tangte, Marat Maring kipi adim pulo tangte, lason thot Marat Maring kedo adim ke haladak Uttar Borbil along, hadak VGR along, hadak ke, hadak ta Marat Maring chainong chai chelong kivi adim lo tangte pini haladak Uttar Borbil along haladak abangke eviction nai pu kan an ningkan isi sode Karbi atum kachesong aphi anta haladak kiplungji kalisi Dorsing Ronghang kehai ke hadak nujoksi kesom damthu. Pini arni an ningkan isi soselo puai aphi tame pini arni anta hadak Uttar Borbil along pen Bengali atum aphan kephlungji alam non anta avelang. Pini PGR along pini ningkan isi soselo, haladak PGR angkang along ta non anta Bihari atum aphan kephlungji alam non anta alip chipurpelang. Pini Uttar hala Meghalaya along, Meghalaya along pini Meghalaya adak non Jaintia Hills along hadak election kedo. Pini haladak Jirikindeng along atumi hedong kili kedo kilometer 25 Karbi Anglong arlo nanglut-etlo, Jirikindeng an nangle-etlo. Tame pini arni anta Team Karbi Anglong atum pini ano kangthong chekrongdet. Pini jongsi dak Marat Longri pu amen pen jongsi Jilangso along jongsi pini dak eviction nangklem phurui choponbom, komane a-Karbi atum amethang kachu-e phurui chu-up chotsi, halabangso phurui ke-up-i choponbom, kove thumbom, choponbom, Buguri arong thumbom, choponbom, kopine thengpi kachu-e kachulang, athengpi thengra the thumbom. Lason thotsi kethumji pulotangte, pini aphrangsi, hadak Uttar Borbil along PGR pen, pini dak komane soil conservation alongle, pini Phelangpi along girls school alongle, pini khelo Phelangpi PGR alongle, haladak akehai Tuliram Ronghang adak nok erong bak choram pet tha jongsi adom do pulotangte. Pini hadak Uttar Borbil, pini PGR along, pini departmental Karbi Anglong along along ko-ansi kacherai ma, haladak kove erong bak choram pet ajakong do kengpak sok erong bak pudam pur hai pulotangte, la nelitum aphan, la pulotangte, nelitum aphan paklang do, jongsi adom do pulotangte, sitame haihe pi apot pulotangte, Karbi atum ke, Karbi atum aphan cheber unchot, Karbi atum aphan cheber sit kachelang rem, Karbi atum aphan chi-unchot. Lapen anparta kedamtang apor, arnisi adong Sarthe Phangcho alongle eviction keklem ahut, halaso ahut kopilo puke, o halaso ahut ke Sarthe Phangcho alongle eviction, ahem eviction klem ahut halaso ahut Bihari atum aphan ke, halaso ahut Chhat Puja do, Chhat Puja kedo pusi eviction klem un-e pu. Tangte Karbi Anglong hadak hala ke edonvet, edonvet Chhat Puja do pu ajoine si eviction klem un-e pu. Tangte pini Karbi atum ke ningkan asek pen rong aje kapathenei pulotangte kardom arnam arni kardom Karbi pen anparta kapathenei Karbi aso atum aphan pulotangte la Karbi jutang asong pen kapatiripon Karbi Riso Nimso Rong Aje Karbi Youth Festival hala helo. Tame non abangke la Riso Nimso Rong Aje apor chit ahut anta Karbi atum non an apor la anta Karbi team Karbi Anglong kachari atum akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso, alanglitum do-an atum, netum ta Karbi, netum ta Ronghang, netum ta Tisso, netum aphan go back pu nangpuri, netum Karbi Karbak aso chinghon duk pu. Tangte la rong aje apor chit tame Karbi aphan ka mekri meklang, areng ahu ahem arit kapaheno, athengpi thengphrang kapaheno pi hala helo ma Karbi kachinghon ke. Pini rong aje apor chit bang kekan kelun arong aje pini apini chothakji, tar chupuji, arphek chojorji, pini labangso rong aje apor chit Karbi atum rong aje kethenei apor pini Karbi atum aphan kachenek, Karbi atum mekri meklang chechak nang hala helo ma Karbi atum kachinghon. UP Bihar pen kevang aparok atum kechengsi dak phlungdet tha. Yes. Uttar Borbil along kedo, PGR along kedo, Phelangpi Girls School along lilong kedo, hadak Phelangpi la departmental land, soil conservation alongle kedo, halabangso alongle aphrangsi eviction klemnoi, klemdet aphi netum aphan punoi, nelitum asi dak chingvaiji. Non abangke hala chot kali, eviction keklem ta nithom vet apor kipi. Ta hala eviction keklem notice nangkipi arni amatsi, labangso arni amatsi pini kove arong ta kechor tekang. Pini ladak lang sinang school ahem, school ahem kali tuition kachothan arni arve dokokji pu amen pen tuition kethanji pu ansi ghonta 2 vet, ghonta 2 vet tuition kachethanji pu ahem ta pini otekang dak patong pidak dak dak. Pini ladak keplang o kiphi o kali, pini dak glass corner atum aphan, pini parok atum aphan, pini Diphu along a building a building a chiri chiri longle pithek sitame pini ladak Jilangso atum aphan pini dak kaprek thangnat ta kehangli. Tuliram Ronghang kehai akhi le kehang kali, Amarsing Tisso kehai akhi le kehang kali, ladak ke dak aperi cholong un-e, manghu mangram Karbi kave kesung thektik thektik Karbi atum aphan pini la-an ta itum Karbi Anglong Autonomous Council rap thekthe ma, la-an ta jinso thekthe ma, la-an ta lang thekthe ma, nanglitum Karbi kachinghon pu Karbi kachinghon ke angthek lahelo ma, lasi nelitum kipuji ke lapen anpar Karbi kachinghon thekthe, Karbi aphan kachelang remang thek ke lapen anpar ke avelo. Avelo. Lapen anpar kachinghon thekthe, lapen anpar Karbi aphan kacheber, lapen anpar Karbi aphan kachelang rem, lapen kachelang selet angthek ke avelo. Apotsi nelitum akehai Tuliram Ronghang aphan inut Karbi pu amen pen ke diya-i, sitame inut CEM pu amen pen ke nelitum ke diya un-e alangliphan. Alangliphan inut Ronghang sangho, Amarsing Tisso kehai inut Tisso sangho pu amen pen inut Karbi apot diya-i, sitame inut MP, lapen inut a CEM pu akehai Tuliram Ronghang aphan alangliphan itum diya un-e. Athe non apor Karbi aphan nangketheng nangkechok ivi phik kibunang, kachiru kachar namnang, along along eman kedamnang, along along ering kesonang, along along elongle kangbonang, non aporsi Karbi angbong kachenekji, Karbi angbong si kacheberji, Karbi angbong si kachenek methang hutur kachikam ke hala ke nelitum ke chechak un-e lapen mo non phit kroikre. Karbi Anglong Autonomous Council CEM pulo. Ladak Jilangso along eviction abang ke Supreme Court pen order pusi eviction dolo pusi, laso pusi pilo na. Supreme Court order jonghe eviction de lason pulo tangte pini ante non VGR along ke ante. VGR along hadak eviction klem departmental lake Supreme Court order ke labang ke la chot kalilo, pini Karbi Anglong akangpi departmental along ke ante pini soil conservation along Phelangpi along dokok hala ke ne komane Bihari aphan kapado longle mate lake. Pini Phelangpi Girls School alongle along haladak Bihari atum aplang pen dothip, hala ke ne Girls School alongle ke hala ke Bihari aphan kepek alongle lo mate lake. Lasi lahai ke jasemet pen ke kachepek. Lapen non ahok dak nangchelang ke lake forest asai kitum si nangcheklang. Forest asai kitum si hem nangparu. Same jasemet pet ladak abang ke Tuliram Ronghang kehai ketoi ajoine si pini dak eviction nangkeklem. Lapen anpar tame pini Johnny Timung kehai, Johnny Timung kehai pini dak Lumbajong ahin pen inut representative haidet pen Johnny Timung kehai haidet aphi pini Karbi atum longthom longphli eviction klem-etlo. Pini Johnny Timung kehai pini konatlo kedo ke? Pini Johnny Timung kehai ke pini Lumbajong arat aphan, Lumbajong a-Karbi Karbak aso aphan pini kanghon kelang karjapi abang phulo pulote tangte pini konatlo kedo ke? Pini 3 kilo ada eviction klem-etlo. Tame pini parok atum aphan eviction klem nangji, Karbi aphan ketheng nangkechok avi phiki buat dumang ke pini bang hem chikimlok. Lujok si somdam. Hadak nok si katikilok hadak. Lasi laso along abang ke Team Karbi Anglong atum alanglitum aphan kedo avarsai pek nangji. Kedo avarsai pek nangji, dimak long pek nangji, lapen Karbi atum komane parok UP Bihar pen kevang atum si dak achiri pharo pharo jongsi dak nangcherai thek pulo tangte chiri isi, chiri isi hini ber alongle ke Karbi Anglong, Karbi alongle, Karbi alongri apotsi dak Karbi atum adimak long chelongvek nangji. Nilip pherangke bitung thihek pen NPA amahang kepathekpon. Thangthang niphai 23 arni Chokihola along Nilip pherangke bitung thihek pen NPA amahang kepathekpon. Jasemet Nilip pherangke bitung pu amahang kepathekpon nangkok lake non malom akai social media achatai pensi ajat ason dak kachethang. Lasi Nilip ahavar sitame Nilip Press Club sitame dolo puvoiphit sita Nilip pherangke bitung NPA pusitame puthot amahang pathekpon nangkoklo. Nilip Press Club pen ko-an ma pachethang un lapen kelidamde doma lasonsi la-an sose Nilip pherangke bitung pen sitame rat ahongjai along an kevan pen social media achatai along an kevan pen Karbi Anglong arlo ko-an Nilip ahavar kachingthur kachingthurthe sitame paklangpon thekpo puta Nilip pherangke bitung amahang pathekponlo pusi pherangke amei along ningjepon. Kardom, pini nelitum NPA mate thihek pen Nilip pherangke abitung pen pi apotsi press meet pedopon nangkok ma pu alamthe ke lahenlo. Nelitum kedamtang 27 November 2023 arni pensi labangso NPA amahang pathekponlo. Pi apotsi nelitum labangso NPA amahang pathekpon ma pute alam abang ke lahenlo, Nilip along nelitum paphidunpiklang. Athe tovar, school, hospital, et cetera dopiklang, chethan un-e akesung. Lasi nelitum labangso social media mate labangso abitung pen nelitum kelang kacharidunverji lapen rat det atum aphan kepaklangdun thekverji aphansi nelitum puthot labangso abitung amahang pathekpon nangkoklo. Lapen isi alamthe abang ke lahenlo, nelitum ladak Nilip along, Nilip Press Club sitame dolo. Puvoiphit sitame nelitum NPA sitame nelitum amahang pathekpon nangkok ma pu. Nelitum mahangpon nangne, nelitum thangnat ning che-oipon, lahai alam ave. Alangtum ke-un-e along nelitum undunpo, alangtum ke-un-e ba kedam un-e along sitame nelitum dam unpo lapen ahokpet alamthe sitame nelitum van thekpo. Lasi nelitum aphan akerap aketo ke nanglitum pen akenangsot, nelitum nanglitum along pen ahirjume kelongverji aphansi nelitum sitame labangso abitung pen nangtum aphan